Dami ni debatan na sumurong siyan salo na roha imatotong mga ramuti at madunga ni hamu salo na di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Hatan ni debatan di partang yang ngata di mingguta tikion dianek dosian buku Markus onom ayat sada sa odionom. Markus onom ayat sada sa odionom di dok. Jadi maibana siani lahu tuhu tahaguranganna jala dikuntun akasisianna maibana. Jadi jumpa di sahabat dibuka mengajari di perguruan. Jadi longang marohani na torok na bigisa akanin nama. Sian dia do itu ibana. Jala habis taran dia doi na nilihon na tu ibana. Ay ulaun hagugondo ulaun hagugondo do HP pinatu panetanganan da ibana tukang itu buni si Maria ahan si Jakobus Joseph si Judas atau si Simon da dilabukta angkai botona jadi tergasik mana sida mida ibana ala ninda Yesus memandok nasida tung naso marsangap do panurirang yang go di luar kakuranganna yang kadonganna sabutuha do di bagasna. Jadi dang tarapatu masa di si ulaun hagugu dukon lina nyapehonna tanganna tuotik alak nacilat lau babalum nasida gabelongang ma rohana ala soprosea nasida laos diliati mak kahuta dinasaluti mengajari kadamang denangan holongan di bagasan Kristus Yesus mengulahi jabita pertangyangan jabita minggu akan asalku songo dia do pacong-cong hasil tongan di tonga-tonga niaka namar hagedua diuji siag gogo diuji hasyationna diuji habaranionna ra di pangaratuanon ngadong sa dia lilikna hita la subui mula tu bona masuk kita nih. Nian bukan persoalan waktu lama manang nah daun inganan rupani alai sokotia do hita maka holomi hutatta bona pasok kita sekaligus membuat barita dauli barita haluau di tomatongan hutatta saya tahasi holi do barita akan nahur rupani syakutatta ay madetuk doroha malala pusu-pusu kalau saya dong barita najat sian utakta ayo pembunuhan di hutan yang ada bawa dingin nak tadi bisa di orang masuk ke berita itu kan sokono roha molo berita haga orang prosian dua jadi wajar doi molo masihol kita tubuh tahap buadi tubuh magoda kita di si laos torok dope keluarga kamar kita di si alai dak pola terasa molo tunggu dampe biaya habis yang penting boy kita mula tu bona pasogi sonang jaga sobu pak ilala garuk jolma pasti do berusaha berlomba-lomba lahu mudik alanggon lain mardomo tu pandemi komi sakulu siau sama dia mabah lahu mulak tu bona pasogit pajumpang do keluarga apela sado pusing keluarga ini nadong sahibawan na te kumur bita te asu dia di bajantungan gua meh te pajumpang do keluarga marpikeun deui 10 hari lipat lahu mulak alani sobuni sihol godam dotong dak peduli di kopi di na penting pajumpang mulak iba mana masa perjalanan di Yesus beberapa sogit nah hampir tiap tahun laos dia sekolah ibadah marjabita laos marsau di bagas cor di nabongoti ibadah tu bagas cor diajar hon hatan di debata ganuk hari sabat lao do Tuhan Yesus tu sinagog imay ngana perguruan ni halak Yahudi di perguruan ima nasida marsumba tu Jehovah jala marsiaja tarimot tu patik di debata
Dada sama si mau Yesus olah sekedar kangen-kangenan, mana sekedar nostalgia. Alain naik bigi hata di batado, jala sekaligus asal torok halak mengikut Yesus, sekaligus mengikut misi di debata, membuat berita kabar baik tentang kerajaan surga. Itu doang sautan. HP didapot ibana, HP dosa ibana di bagas cori terlebih dahulu ibana. Lamar jamita, lalu jamitanya pe itu maripola, mangunai itu rohani ruasi. Ditangi ruasi waka pengajarion na semuanya karuasi pe godam na makilala nang terpasu-pasu na sida. Sian berita Nabi Nabi Yesus Korosea. Udam nama Korosea kata di Yesus. Na Korosea di jamitana. Alaya anak udam na Korosea. Siapa mau natar balik na sumarate. Rudi hala Yahudi udam negebe antipat. Bikin jamitai. Daktar jolong nasida huasa ni Yesus lah para ratu baritai bugut huasa ni Yesus lah upah malupok kana marsait. Siapa dia di ibadah? Dari ibadah tukang itu pun si Maria, Hani si Jakobus, si Joseph, si Judas dok si Simon tu. Dari labuk tak dok kayak botona. Gebetan dia si matung ni si Simon. Itu matung ni. Pedang dope takas di tada nasida Yesus. Ala memang dia tung nasida mustahil. Naso pejabat, naposo dope manusia biasa-biasa saja. Ikubui matu paun holong, halongangan nasoni, ikubui merjemita soni. Lina. Butuh anak Hosea. Ditulak nasida do Yesus, ala dak Hosea nasida di kuasa ni Yesus. Garia dalam sobosi tuturohan nasida mida ibana. Kita pejojo nama saya dak takas tata Yesus. Gak beda molo kita masih tutu mana ada Yesus. Dah olah detik ini Tuhan Yesus. Tapi gereja mitai. Saya kita tidak begitu mitai. Alai keluar siapa lebih gua ni? Lebih tong kuasi, ilit pulang. Laptop apa siapa ikosado tu partikota si saunari asalam rara kata di debata asalam gudang nama nada Yesus betul kita kaparhalado nang luas sepeda kola langga tanon nagabe tempat lah mamaritaw na gua ikubarani do manosoya kana kota si kola minggu parguma dua atau karemaja na poso akaama do akaina dalam torok marsiajar taringon tu berita luar nasihat debata ibeda kola saya lagi ikosubedo hala nama bigi berita ibu nasida musim mengajaron patuduon ay do hataido jamita molubido jamita. Jidak saya olah langgatan mana olah ritus formal nagabe berita aduan di debata. Iko siap do kita salut natoras mengajar orang kaya na kota sudu na tumu atau na poso pa kadongan na muse. Masih paingotan, masih ajaran jala patubuhon kreativitas nasida utorok colma asa labudak colma na mga tusi kata nila. Boy do honotan amat saya mau mangulahoni ay hita peda karuhatus memahami hata di debata boy do homay alay dam gabi pangabati ay radeno debata mangurupi hita marhite to dina Kajalo mahapistaran ni Tuhan Yesusi marhite to di Purbadia asa di sahapon itu hita gabi boy hita mangatusi jala mengajarhon ata di debata maratangiyang mahita mangido asa di leo to di Purbadia lahu mangurupi hita asa tatu si patrakon ata di debata boy mahita mangulahon
Bagas doha molo mamaritaw natan di bata molo dak tahap persiay. Satu kedolongan natoropi ubigi pangajari untuk Tuhan Yesus. Yung diboto na sida semua dia do hadirion majolma di Yesus. Imana ni si Maria tara jolma na sida natakas do ditada na sida akan gini Yesus. Targasi mana sida tu akan natoropi. Secara hajol mau ditanda Yesus alai secara pertujuan dam ditanda mago mahalungangan nasida mago mahuaso nasida dan margogo nasida mabain hasitongan ala burujudo ibadah patorakoni gabe torok jol mana-mana ibadah berkarisma marsa Allah alai gabe mago masalah di atas dia. Mau kita para rakyat berita tarik antara jalan di bata. Satu kali masuk kita alam kamu ini. Bakoni nama manita mata di bata do di hasogo colma. Bakoni nama kajong-jongkon hati koran semua panurang amos do ditulak jalan di palau. Alada do balga kita siang Tuhan Yesus. Ibadah do guru jalan Tuhan nata sobai. Nang ibadah ditulak do ibadah di huta hatuan na orang dak ala ni mora manang ala ni haboyon na daw. Ala memang ditulak ibadah la soboro rohani ala Yahudi. Gabe merasa nasida aguan lahan, gabe merasa disaingi. Ditulak kata di debata. Doa hasil to manata baritahon suatu madele kita. Anu macumolo Tuhan Yesus doa paduran amos mangai na somoni balik sa ikol lanta padoras pikirata tapadoras sabangata do pikita jala lam ta leho dirita lam mangajar honatan di bata doa makajok-jokon hati gora unang alani tipu status sosial ekonomi ta ya sada si peokota sa manhala na korsiya kita nang tarajo di debata kita sa mangajar honatan di debata marhite hata ng papahena tu salud jolma marhite na mangulahod jalan makajong-jokon hasil tongani so tunggay besitula barita na uli kita pasidokot saru pasongon halak na lebar halak jabo molo tadok di jabiton na kiningan margugo mahida mancabitahot juga do palak urang polan yang kita harus si dabohi ate parbarita na uli dak jadi si dabohi unang tu situan na torok ala para ekonomi na tuballa si date gabe tu si kita terus marjabita nasing daw unak pola lowang buti kita mamereng jabita di Yesus alai gabe do may katong mangulahoni jala para ratoni molo tupe marimbar kurang diepekta mang jabatan status sosial ekonomi ta ala yang godi jolo di jabatan dos keluarga ta rahna tidokpa jalan na tidobus di jabatan kita ibaga sa Yesus Kristus ala ni sotu molo kita marpakulin doh marparange sono sida rupa dan ulau ni halak na proses ini ata di jabatan kay moto kita asa unang dirita manang hamalota ta pangasahon marjabitawan berita taringon Tuhan tadi debat. Apalagi akan awal manulah Yesus. Urang nututu akah maulo taman untuk Yesus seolah-olah maulo manut Yesus ikon diperhadapkan doh silang manang ikon lah menderita. Tidak. Sahali pehita ikon hona lele, mabiar maulo diperhadapkan doh pengorbanan nyawa, polalah membela akan aprosea yakin. Tak mungkin masuk kuni debata kalau kita mengetahui. Anggo debata dan tulahon na dan pasogon na hita ikon lang marsigorgon do haporseota mangutol ujian ni haporseota be moloholong do nata patupa kita be pasti adon do tinggi na kapolongan na hita pasti do nasida be menyadar lam ta haporseai ma iya hata di debata imahatan i debata na mangut jala marhagugo lahu mamas-masu do dan laho apa menderita alani lam tapasaho madirita tapasah manguluta tu debata mana inon
Kecamatan Lebata